Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak toras ne'e seidauk hetan solusaun ba lista membru oitavu governu ne'ebé seidauk simu pose. Tanba ne'e, Primeiru-Ministru mantein lista ne'ebé iha ona no kontinua halo diálogu ho Prezidente Repúblika atu hetan solusaun definitivu. Iha enkontru daruak Taur Matan Ruak nian nu'udar xefe governu iha oitavu governu, depois simu pose, Taur Matan Ruak kontinua diskute kona-ba lista membru governu balun ne'ebé seidauk simu pose ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Hafoin termina sorumutu ho xefe Estadu, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten seidauk iha solusaun definitivu ba lista membru governu 13 ne'ebé nomeia ona, tanba ne'e nia kontinua halo diálogu ho Prezidente Repúblika. Ha'u iha enkontru ho Prezidente Repúblika, konvite husi Prezidente nian, kontinua ko'alia kona-ba lista, ami seidauk iha solusaun ida kona-ba lista. Entaun, ho diálogu ho Prezidente da Repúblika sei nafatin, tenke hetan solusaun definitivu ba lista ne'ebé ami aprezenta. Primeiru, ami tenke hetan tiha lai solusaun, i depois mak haree tan tempu saida mak tenke, entaun, sira ne'ebé seidauk toma pose ne'e, bele toma pose. Tanba ba hanesan Primeiru-Ministru, kuantu mais sedu, di'ak liu. Tanba ita-nia Estadu ne'e funsiona ho duodésimu de'it. Ita agora osan la iha, saláriu problema, ne'e? Ita tenke, tanba governu tenke haree programa, orsamentu ba 2018, 2019 nian, orgániku governu nian rasik, portantu, ne'e servisu barak loos. Entretantu, totál lista membru oitavu governu hamutuk 42 no membru governu ne'ebé simu ona pose iha loron 22 fulan Juñu tinan ne'e hamutuk 28 no 13 mak seidauk simu pose. Lolita Cabral, Tito Lívio, GMN.